Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc nzauh, maaih ziangh hoc weic zuiz wuom weic zuqc cuotv, zuqc jomc jaax maaih lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv nyei, maaih sin caux qiex nyei mv baac hnyouv maaih. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh ziouc, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv oix benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc maaih duqv maiv maaih mienh hnamv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih mienv maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naaiv zingh maiv buangh jiex, maiv maaih lamh kaux dorngx, maaih diemv qiex ziangh jienv mv baac hnangv daaih. Sienx Yesu duqv siang-ziangh maengc yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang-zeix daaih. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh zoux gong, jomc ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc cuotv nqa'haav hingh oix cuotv daaih nyei sic, maaih haaix gaengh, maaih haaix dauh, yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih nauv aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mingh heuc mbuo yiem mienh nyei hmuangv cuotv daaih bieqc jangx, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc jaax mingh faaux Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv maiv bieqc hnyouv mv baac ginv bungx hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih camv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv orqc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, m'daaih hnangv dauh douc waac mienh Haa^mbaa^gukc nor, ninh mv bieqc hnyouv. Mv baac ninh oix zuqc setv mueiz, ninh zuqc ginv bungx hnyouv Ziouv orqc. Haa^mbaa^gukc Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, naaiv se douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc laauc yaangh nyei sic. Mbuo mienh nyei waac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, mv baac mienh nyei Ging-Sou ndortv jienv jiex wuov joux waac yiem bun Ging-Sou. Nzunc baav naaic yietc joux waac hnangv, mv bun Ging-Sou naaiv gorngv taux yietc joux waac jienv gorngv, mv baac mbuo mienh waac ndortv mingh. Mbuo mienh waac ndortv mv joux waac naaiv, Janx-Hipv^lu waac heuc Maasaa. Maasaa orqc, Meiv-Guoqv waac heuc burden. Maaih eix leiz gorngv naaiv naaic dongh, naaiv naaic benx hniev haic nyei douc waac mienh duqv zipv daaih douc taux Tin-Hungh oix dingc ninh zuiz liuz ninh nyiex jienv yiem ninh hnyouv, ninh gengh hniev gorngv hnangv ga'naaiv nqatv jienv ninh nor, ninh oix zuqc gorngv gengh hniev haic. Ninh gorngv naaiv naaic gengh duqv zipv daaih hniev haic nyei douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc nyei, ninh oix zuqc douc waac. Ninh buatc cuotv daaih ninh gengh hniev haic orqc. Mv baac mbuo mienh mv maaih joux waac. Joux waac naaic gengh jienv gorngv weic zuqc mv bun Ging-Sou naaiv gorngv taux hniev nyei jauv. Liuz mbuo buatc taux Haa^mbaa^gukc ninh ngopv nyei waac orqc, weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv liuz ninh buatc nyei sic ninh ngopv, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh cingx muangx? Fai yie oix zuqc heuc jienv mbuox meih zuqc ciouv nyei sic loh, meih yaac mv njoux? Maaih camv gorngv mbuo mv baac hnangv dauh mienh nor, mbuo buatc nyei sic yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie zuqc daux gaux ndongc haaix lauh meih cingx daaih dau nyei daux gaux aac? Orqc, buatc mv deix sic naaiv zuqc ciouv nyei sic ndongc naaiv naaiv, yie mbuo zungv zuqc daic loh. Mv baac meih haaix jangx meih mv njoux, haaix jangx meih mv guen mv goux nor? Meih weic haaix diuc bun yie buatc naaiv deix orqv sic, yaac mangc buatc kouv naanc nyei jauv, zuqc mietc nyei sic caux doqc haic nyei sic yiem yie nyei nza'hmien fiuv nzaeng fiuv mborqv nyei sic yaac cuotv daaih? Weic naaiv orqc, leiz-latc mau haic. Baengh fim nyei leiz yietc liuz maiv haih hingh, weic zuqc orqv mienh weih gormx kuv mienh, baengh fim nyei leiz-latc ziouc pien mi'aqv. Ninh buatc nyei sic orqc, daaih ih zanc fih hnangv nyei. Liuz nzuqc hnoi Ziouv dau ninh orqc. Ziouv dau ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv, Mangc maah! Ninh gorngv, Mangc maanc guoqv mbu'ndongx ziouc buatc za'gengh mbuoqc horngh. Mv dungx mangc mbuo ganh deic-bung, mv dungx mangc meih ganh buonv-deic maengc, mv dungx mangc meih ganh nyei nquenc, meih ganh nyei laangz, meih ganh saengv, mv baac mangc gaax lungh ndiev orqc, Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie oix zoux yietc nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Weic naaiv yie liepc Mbaa^mbi^lon Mienh se yietc fingx ciouv haic, hnyouv beqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo ganh nyei dorngx. Ninh mbuo ciouv haeqv mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo zoux maux sueih eix liepc ganh nyei leiz-latc. Ninh mbuo nyei maaz gauh siepv nda'maauh mbeux, yaac gauh ciouv jiex lungh maanz hmuangx nyei hieh juv. Ninh mbuo geh maaz baeng yiem go nyei dorngx daaih borngz jienv mingh ndaangc, hnangv domh jaangv ngongh ndaix jiex siepv zorqv ga'naaiv nyanc. Ga'naaiv nyanc ninh gorngv, ninh mbuo yietc zungv daaih weic zoux doqc. Ninh mbuo nyei guanh hungh, ninh gorngv ninh mbuo guanh hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv deic-bung-huaang nyei nziaaux buonc nor. Ninh mbuo zorqv caangv daaih nyei mienh gapv zunv ndongc sai-ziou camv. Ninh mbuo huotv hungh diex yaac jatv jienv, jatv yietc zungv jien. Ninh mbuo jatv norm-norm weih gormx, weih wuov norm nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo dinh ndie faaux hlaang caangv duqv mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nziaaux nor puotv jiex mingh, benx maaih zuiz nyei mienh longc ganh nyei qaqv dorngx ninh mbuo nyei zienh. Dangh mbuo daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Naaiv ninh ndo deix nyei, yie zuqc porv yietc yiemc yietc yiemc bun mbuo muangx taux orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, maaih ziex nyungc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh mv bieqc hnyouv. M'daaih hnangv douc waac mienh Haa^mbaa^gukc nor, ninh mv bieqc hnyouv. Ninh mv bieqc hnyouv liuz, ninh guaix Tin-Hungh, ninh ngopv Tin-Hungh, ninh nqemh Tin-Hungh mv zoux ei jienv ninh daux gaux nyei. Mv gunv gorngv yie mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac yie mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Yie mbuo ginv muangx meih hatc nyei waac. Yie mbuo ginv zipv meih nyei zien doz-leiz. Yie mbuo ginv simv nqoi meih donv nyei waac. Yie mbuo ginv hitv njiec yiem meih orn yie mbuo nyei waac. Yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh mv daan gorngv njaaux yie mbuo, longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, longc Ziouv nyei waac hemx yie mbuo, longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo dongh yie mbuo zoux horpc nyei jauv, longc Ziouv nyei waac zorc yie mbuo dongh yie mbuo zoux dorngc nyei sic, Zaangc Diex. Mv baac bun sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv ngorc taux zien leiz, maaih hnyouv ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ziangh caux zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix yiem ninh mbuo nyei maengc, Ziouv aac. Dongh yie mbuo duqv zaah liuz Ziouv nyei waac, duqv hoqc liuz Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac wuov deix, dongh yie mbuo bieqc hnyouv liuz, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv, haih dorh daaih zangx jienv, haih dorh daaih ziux yie fei fangv yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo kungx haiz liuz mv ei jienv zoux naaic se maiv lamh longc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo. Tov Ziouv longc meih nyei bou douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Fih hnangv nyei, tov Ziouv koi nqoi zueiz jienv naaiv nyei mienh nyei m'normh, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh. Mv daan yiem naaiv nyei mienh, yiem haaix ndau mienh fih hnangv nyei, dongh ninh mbuo duqv haiz taux Ziouv nyei doz nyei mienh, bun ninh mbuo koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei zien doz-leiz mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo kungx hiuv duqv taux mv dauh douc waac mienh, Haa^mbaa^gukc, nyei mbuox hnangv. Haa^mbaa^gukc mv buonv sou naaiv mbuo mv hiuv duqv taux ninh yietc deix oc, hiuv duqv taux ninh nyei mbuox hnangv. Douc waac mienh heuc Haa^mbaa^gukc naaiv bun cing gorngv oc, ninh nyei ninh naaic haaix dauh naaic mv jienv. Bun taux gorngv douc nyei waac nyei mienh naaic mv jienv, jienv naaic ninh douc nyei waac se Tin-Hungh paaiv ninh daaih douc. Hnangv nor mbuo daaih mv hiuv duqv taux ninh yietc nyungc oc. Hiuv duqv taux ninh mbuox heuc Haa^mbaa^gukc hnangv. Haa^mbaa^gukc yiem Ziouv nza'hmien oc, ninh kuonx hnyouv taux oc, ninh kuonx hnyouv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh baeqc fingx. Yiem mbuo buatc yiem da'yietv da'nyeic zaang naaic, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh ngopv nyei waac Tin-Hungh dau, ninh ngopv nyei waac Tin-Hungh dau. Yiem da'faam zaang naaic mbuo buatc cing oc, ninh nyei sienx fim, mbuo buatc cing oc, ninh gengh cau fiem taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo buatc cing oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc ninh mbuo nyei baeqc fingx nyei zuiz, ninh bun cing gorngv ninh nyei sienx fim hnangv haaix nor yiem Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux mv norm fingx naaiv ninh benx orqv nyei fingx. Ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh fioux ninh mbuo nyei fingx mienh. Mv baac mv buatc Tin-Hungh zoux. Tin-Hungh gorngv, Yie liuc leiz ziangx ganh fingx mienh daaih sinx meih mbuo. Mbuo jangx jienv oc, weic Yu^ndaa Fingx oc, mbuo jangx jienv Tin-Hungh ginv nyei baeqc fingx mienh naaic zinh ndaangc naaic benx yietc fingx hnangv. Mv baac nqa'haav ninh mbuo bun nqoi benx i guanh mienh. Yietc fingx mienh bun nqoi benx i guanh mienh oc. Mbuo jangx jienv oc, mv guanh mienh naaiv ninh bun nqoi daaih benx, mbuo mienh nyei waac heuc baqv bung oc, Northern oc, ninh gorngv baqv bung. Baqv bung guanh mienh heuc I^saa^laa^en. I^saa^laa^en naaiv maaih 10 fingx mienh. Ninh mbuo maaih 10 fingx mienh oc. Maaih guanh heuc Naamh Bung oc, Southern. Naamh Bung naaic m'fingx naaic heuc Yu^ndaa Fingx. Yu^ndaa Fingx naaic maaih Ndaamv Fingx, Maa^naa^se Fingx oc, zorpc jienv ninh mbuo. Maaih fingx nor zoqc haic oc, benx zorpc jienv ninh mbuo liuz ninh mbuo heuc yietc norm mbuox, mv baac za'gengh naaiv benx i fingx mienh. Weic zuqc ninh mbuo naaic ninh mbuo maaih 12 fingx mienh oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, maaih guanh naaiv maaih 10 fingx. M'guanh naaic daaih yiem oc, mbuo buatc waaic jienv mingh yiem ninh mbuo deic-bung naaic. Hungh daaih waaic jienv mingh, ninh mbuo deic-bung daaih waaic jienv mingh hnangv. Yiem Ndaawitv, yiem Saa^lo^morn mingh liuz oc, mingh wuov douc naaic daaih waaic jienv mingh. Mv baac Yu^ndaa Fingx naaic lauh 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 maaih dauh hungh longx nyei. Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc, mbuo buatc oc, ninh mbuo baamz zuiz. Baamz zuiz daaih laaix yiem ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo leiz-latc mau, maaih jienv lingc maaih jienv leiz nyei. Mv baac ninh mbuo mv hatc. Ninh mbuo leiz-latc mau hnangv ih jaax yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc leiz-latc mau daaih mienh zoux waaic ninh mbuo mv gamh nziex mi'aqv. Waaic nyei sic buangv deic-bung, douc waac nyei mienh ninh buatc taux mv deix sic oc. Haa^mbaa^gukc ninh buatc taux mv deix sic, ninh gorngv tov Ziouv oc, tov Ziouv daaih fioux ninh mbuo nyei deic-bung. Tin-Hungh dau gorngv mbuox ninh oc, Zeiz lorqc, yie mv daan gorngv yie ganh mv longc buoz zoux, mv baac yie oix ginv fingx mienh heuc Aa^saa^lie Fingx Mienh. Aa^saa^lie Fingx Mienh oix daaih dingc mbuo nyei zuiz. Mv daan naaiv, Tin-Hungh yaac oix longc Mbaa^mbi^lo^nien Zingh nyei mienh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Haa^mbaa^gukc ninh gengh hnamv tong. Ziouv aac, yie tov meih oc, yie buatc deix sic hniev gorx yiem nyei maengc, buatc deix sic cuotv daaih yiem yie deic-bung gengh hniev gorx kuonx gorx nyei hnyouv. Yie heuc meih daaih fioux oc, heuc meih daaih zoux ziex nyungc nyei njaaux taux yie mbuo, mborqv njaaux yie mbuo. Mv baac meih mv zeiz, meih gorngv meih heuc ganh fingx mienh dongh gauh waaic jiex yie mbuo nyei fingx mienh daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Ninh hnamv zaaic naaic hnangv nor nyei, ninh hnamv zaaic Tin-Hungh longc ganh fingx mienh gauh waaic jiex ninh mbuo nyei fingx, gauh waaic jiex zoux waaic jiex ninh mbuo nyei daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Zoux daaih zoux haaix nyungc gaax Tin-Hungh ganh mv dingc ninh mbuo zuiz, zoux haaix nyungc Tin-Hungh ganh mv daaih fioux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv korv-lienh ninh mbuo hnangv nor, ninh nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv taux oc. Yiem Haa^mbaa^gukc nyei mbuo buatc oc, da'yietv taux da'nyeic wuov zaang naaic mbuo buatc oc, douc waac mienh naaic mbuo buatc oc, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac. Zien-zien nor mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv maaih ninh ngopv, ninh guaix Tin-Hungh. Gorngv, Ziouv aah, yie buatc hnangv nor, yie buatc hnangv nor, yie tov hnangv nor, meih ziouc mv zoux naaiv. Tin-Hungh gorngv, meih mangc duqv faix haic. Meih mangc meih ganh deic-bung, meih mangc meih ganh fingx mienh, meih mangc nduqc fingx mienh hnangv, meih mv mangc taux lungh ndiev mienh, meih mangc duqv faix haic. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc da'faam zaang oc, ninh da'yietv da'nyeic zaang ninh guaix Tin-Hungh, ninh bieqc hnyouv liuz taux da'faam zaang ninh zieqv duqv gorngv oc, liemh Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuoqc Tin-Hungh, ninh zaangc Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv, Ziouv aac, ninh gorngv waac, ninh gorngv, mv gunv ngongh nyorx ndiangx mv nqoi biangh, mv gunv a'ngunc hmei mv ziangh biouv, mv gunv ga'lanv biouv yaac mv ziangh, lingh ndeic mv cuotv gaeng-zuangx, ba'gi yungh yaac maiv maaih ba'gi yungh, ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh, yie corc kaux Ziouv njien-youh, yie corc kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv. Ninh bun yie zaux hnangv njaih-nyeiz nyei deih caaiv duqv jienv nor. Ninh bun yie yangh hlang nyei dorngx. Yie fiev diuh nzung longc mv yiemc Ging-Sou aqv, yangh hlang nyei dorngx nor. Haa^mbaa^gukc Sou da'faam zaang 17 yiemc taux 19 yiemc. Ninh mv bieqc hnyouv oc, ninh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zoux nyei sic. Mv baac ninh ginv bungx hnyouv Ziouv. Ninh gorngv taux da'faam oc, mbuo buatc taux naaic jiez gorn wuov deix i zaang naaic ninh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, ninh ngopv ninh guaix oc, ninh buatc nyei sic, ninh buatc haaix jangx Tin-Hungh mv guen mv goux. Mv baac liuz ninh zuqc taux ninh buatc Tin-Hungh, ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh daaih. Ninh gorngv, mv gunv gorngv lungh ndiev naaic gaeng-zuangx zungv mv cuotv oc, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih baac lungh ndiev hnangv nor baac oc, ninh nyei maengc ninh ginv kaux Ziouv, weic zuqc kaux Ziouv ninh duqv njien-youh, ninh kaux Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih orn-lorqc. Ninh gorngv ninh kaux Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv. Naaiv mbuo buatc taux nor, mbuo buangh nyei, mbuo buatc camv nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh mv bieqc hnyouv. Mbuo mv bieqc hnyouv oc, liuz weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv nzengc. Mbuo mv bieqc hnyouv nzengc mv baac mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mv hiuv duqv hnangv hnoi sic. Mv baac mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, mbuo nyei maengc, mv gunv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, buonv-deic maengc, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, yiem mbuo ganh nyei laangz fai yiem mbuo ganh nyei nquenc fai yiem mbuo ganh nyei saengv fai yiem mbuo ganh deic-bung fai yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, mbuo haih ginv kaux Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo bieqc hnyouv liuz, mv baac mbuo ginv, zorqv mbuo bieqc hnyouv liuz mbuo sienx hnangv oc. Hnangv naaiv sienx fim oc. Sienx fim naaic mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv baac. Naaiv mbuo buatc taux hnangv Bide cuotv nzangv yangh wuom nor nyei. Se gorngv yietc gau ninh yangh jiex nyei ninh cuotv nzangv naaic hnangv nor benx sienx fim. Mv baac yietc gau ninh hiuv duqv gorngv cuotv nzangv naaic mv haih yangh wuom, mv baac Yesu heuc ninh daaih aqv. Wuov deix gamh nziex gorngv zueiz jienv nzangv gu'nyuoz oc, sin zinx jienv gu'nyuoz oc, weic zuqc gamh nziex daic. Bide cuotv ga'nyiec mingh yangh jienv wuom mingh. Mangc dingc Yesu ninh yangh jienv mingh ninh mv zuqc nzauh, mv baac ninh yietv mangc ga'nyiec oc, yietv mangc ninh nyei sic ninh se ndortv jienv njiec. Naaiv bun mbuo taux nyei, mbuo haih ginv kaux Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo bieqc hnyouv liuz mbuo se daaih ginv oc, mv baac nzunc baav naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv liuz, mbuo mv zeiz ginv daaih guaix Tin-Hungh, mv zeiz ginv daaih ngopv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Haa^mbaa^gukc mv buonv sou naaiv haiz gorngv maaih i diuc mouz deic. Da'yietv oc, donv taux Yu^ndaa Fingx, Yu^ndaa Fingx mienh, Tin-Hungh oix longc Mbaa^mbi^lon nyei mienh daaih dingc ninh mbuo zuiz. Zoux waaic nyei mienh gauh waaic jiex mbuo mv baac daaih dingc mbuo zuiz. Mv fingx mienh dingc mbuo zuiz naaic, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zungv sienx. Mbuo zingh buatc mbuo zungv aqc duqv sienx weic zuqc mbuo buangh nyei kouv naanc. Tin-Hungh oix dingc mv fingx mienh oc. Da'nyeic nyungc oc, ninh orn taux Yu^ndaa Fingx mienh gorngv Tin-Hungh yaac aengx oix dingc Mbaa^mbi^lon Zingh mienh nyei zuiz. Zeiz lorqc, mv fingx mienh waaic gorx Tin-Hungh dorh daaih dingc mbuo oc, Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh mienh baamz zuiz. Mv baac Tin-Hungh yaac oix dingc ninh mbuo zuiz fih hnangv nyei. Naaic hnangv nor, douc waac mienh heuc Tin-Hungh oc. Ih nor mbuo buatc taux Tin-Hungh heuc douc waac mienh mbuox taux ninh mbuo baeqc fingx oix zuqc ndaauh kaux Ziouv. Mv zeiz gorngv zoux, mbuo buatc taux nzunc baav oc, ninh gorngv mbuo buatc taux ndaauh kaux Ziouv, mv zeiz gorngv nzunc baav mbuo zoux. O, ih hnoi yie kaux Ziouv, ih hnoi yie bungx hnyouv Ziouv, ih hnoi yie muangx Ziouv, mv zeiz oc. Yie sienx Tin-Hungh ziouc yie bungx hnyouv Ziouv aqv, yie nyiemc Ziouv, mv zeiz oc. Janx nyei waac naaiv oc, douc waac mienh gorngv naaic ndaauh kaux Ziouv naaic mv zeiz yietc nzunc hnangv. Mv baac zanc-zanc ziangh mbuo nyei maengc bun hnyouv Ziouv gunv, bun hnyouv Ziouv goux, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc mbuo kaux jienv Tin-Hungh mingh wuov douc yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh mingh wuov douc aqv. Mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac ziangx mi'aqv hnangv nor oc, mv zeiz. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv nyungc oc, Haa^mbaa^gukc ngopv nyei waac fai guaix Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv, Ziouv aac, mbuo muangx oc, guaix Tin-Hungh nyei mienh naaic kungx gorngv taux yie, yie, yie oc. Meih mangc gaax ninh gorngv yie mbu'ziex nzunc nyei naaiv oc. Ziouv aac, yie oix zuqc heuc meih. Yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh? Fai yie oix zuqc heuc jienv mbuox meih zuqc ciouv nyei sic aqv loh, meih yaac mv njoux. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv, ninh ngopv ninh guaix naaiv, haaix jaax Tin-Hungh mv buatc naaiv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, yie zuqc gorngv mbuox meih mbu'ziex nzunc fai orqc? Meih weic haaix diuc bun yie buatc meih, buatc naaiv deix orqv sic, yaac mangc buatc kouv naanc nyei sic? Zoux haaix nyungc yie bun yie buatc naaiv deix sic, buatc naaiv deix mienh zoux waaic nyei sic hnangv nor, zuqc mietc nyei sic caux doqc haic nyei sic yiem yie nyei nza'hmien orqc? Mbuo buatc taux orqc? Naaiv nor mbuo buatc aac, fiuv-nzaeng fiuv-mborqv jaax nyei sic cuotv daaih weic naaiv deix leiz-latc mau, baengh fim nyei sic, leiz-latc mbuo buatc mv hingh, weic zuqc zoqc nyei, mbuo buatc weic zuqc orqv nyei mienh, weih gormx kuv mienh, baengh fim nyei leiz yaac pien mi'aqv. Naaiv mbuo buatc janx nyei waac progression, mbuo buatc yietc nyungc cuotv daaih nor, wuov nyungc cuotv, wuov nyungc cuotv, wuov nyungc cuotv. Mv baac weic zuqc haaix nyungc ninh ngopv ninh guaix orqc? Weic zuqc ninh mangc sic tong taux ninh ganh nyei m'zing, ninh gorngv, Yie, yie, yie. Mbuo buatc nyei orqc? Yie, yie, yie. Ziouv aah, yie. Ziouv aah, yie oix zuqc heuc meih ndongc haaix lauh, meih cingx haiz? Ziouv aah, yie zuqc heuc meih, tov meih ndongc haaix lauh, meih cingx muangx? Yie sienx gorngv mv daan gorngv Haa^mbaa^gukc gorngv hnangv lorqc, mbuo mv baac maaih ziepc dauh gorngv jiex nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mouz laanh mienh corc mbuo mv faix fim maaih ziangh hoc mbuo gorngv nyei, Ziouv aah, yie zuqc tov ndongc haaix lauh, yie zuqc gorngv ndongc haaix lauh? Douc waac nyei mienh naaic ninh mbuo hnyouv mv ndaauv orqc. Mv hnangv Tin-Hungh naaic hnyouv ndaauv, ninh gorngv, Yie heuc gorngv zungv haiz heuc ndongc naaiv lauh aqv. Douc waac mienh hnyouv mv ndaauv weic zuqc ninh buatc ciouv nyei sic cuotv, buatc orqv nyei sic cuotv, buatc leiz-latc mau yiem ninh mbuo deic-bung, buatc baengh fim nyei leiz mv hingh waaic nyei sic, buatc yie nor mv daan hnangv, buatc baengh fim nyei sic pien, buatc orqv nyei mienh weih gormx kuv mienh. M'dangv mbuo ih zanc mbuo buatc yiem mbuo deic-bung nor orqc, mbuo buatc mv deix sic cuotv daaih nor, mbuo gorngv, Ziouv aah, maaih mienh cai taux, Zorqv gengh maaih Tin-Hungh nor, fungc maaih mv deix sic cuotv daaih? Maaih mienh hnangv nor gorngv orqc. Haa^mbaa^gukc oix Tin-Hungh njoux ninh mbuo baeqc fingx mienh, weic zuqc mv deix baeqc fingx mienh, Yu^ndaa Fingx naaic, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh orqc, ninh oix Tin-Hungh njoux ninh mbuo, oix Tin-Hungh fioux ninh mbuo, oix Tin-Hungh dingc mborqv njaaux ninh mbuo, oix Tin-Hungh ganh zoux, ninh oix Tin-Hungh ganh hnangv nor zoux orqc. Liuz bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh nyei hnamv ninh nyei douc waac mienh hnangv nor nyei aqv. Mv baac hnangv nor zoux orqc, mbuo buatc taux Haa^mbaa^gukc orqc, ninh mangc ziex hnyangx, naaiv mv zeiz yietc dangh orqc, ninh mangc ziex hnyangx ninh buatc Yu^ndaa baeqc fingx zoux waaic. Ninh daux gaux weic mv fingx mienh. Ninh tov Tin-Hungh weic mv fingx mienh, da'hnangv Apc^laa^ham tengx tov orqc weic buoqc So^ndom Zingh nor. Mbuo buatc taux ninh jouh Tin-Hungh, mv baac mv buatc Tin-Hungh dau ninh waac. Naaiv ninh mv zeiz gorngv tov ih nzunc liuz ninh hnangv nor gorngv nyei. Naaiv ninh tov lauh nyei, ninh nyei maengc ninh tov jienv daaih mv baac mv buatc Tin-Hungh dau. Naaiv zoux bun orqc douc waac mienh ninh jiez gorn ngopv, ninh jiez gorn guaix. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, se gorngv mbuo tov lauh deix, mbuo tov lauh deix, mbuo mv buatc Tin-Hungh dau hnangv mbuo oix fai hnangv mbuo tov nor, mbuo jiez gorn cai, jiez gorn guaix, jiez gorn ngopv taux orqc. Jiez gorn ngopv taux. Naaiv hnangv nor nyei, ninh buatc baeqc fingx zoux ndongc naaiv waaic, mv baac buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv zoux haaix nyungc. Ninh hnangv nor hnamv nyei, ninh hnyouv naaic, ninh saauv Yu^ndaa baeqc fingx zoux nyei zuiz bun Ziouv muangx. Haaix jangx Ziouv mv buatc, Ziouv mv hiuv nor nyei. Ninh gorngv, O, ciouv nyei mienh fai waaic nyei mienh camv faaux Ziouv aac. Yie mbuo deic-bung naaic hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv mbuox Ziouv oc, Ziouv aah, maaih nzaeng maaih mborqv jaax cuotv daaih yie mbuo deic-bung. Yie mbuo deic-bung naaic leiz-latc mau haic. Ninh hnangv nor gorngv oc, leiz-latc mau haic, ziouc bun waaic nyei mienh hingh oc, baengh fim nyei mienh, orqv mienh camv faaux weih gormx kuv mienh. Mbuo haiz mbuo mienh gorngv, O, mienh haaix dauh waaic nzengc lorqc. Mbuo hnangv nor gorngv taux gorngv, orqv mienh camv faaux weih gormx nzengc, mv deix zungv baengh fim jauv oc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv liuz, naaiv ninh fiev naaiv haaix lauh nyei. Naaiv oc, mv gunv gorngv 2600 hnyangx jiex daaih. Naaiv ninh fiev naaiv, Haa^mbaa^gukc fiev naaiv duqv 2600 hnyangx jiex daaih. Mbuo buatc baamh mienh, zuiz-mienh nyei fiem-fingx naaic mv yienc oc. Mbuo buatc oc, doix ih jaax hnoi mbuo buatc taux hnangv Meiv Guoqv deic-bung. Mv daan Meiv Guoqv deic-bung hnangv, maaih ziex norm deic-bung hnangv nor. M'daaih buatc hnangv doix ih jaax nyei lungh ndiev nyei fai oc, m'daaih doix nyei. Mv gunv haaix gitv mienh, haaix doic mienh, haaix fingx mienh, mbuo buatc fih hnangv nyei. Leiz-latc mau yiem mbuo ih jaax nyei deic-bung, buatc waaic nyei mienh camv jienv faaux. Leiz-latc maiv haih maaih qaqv oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux leiz-latc mbiex mingh, zoux waaic camv faaux liuz, mbuo buatc hatc maiv hingh, hungh jaa jien fouv hnangv nor. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei deic-bung ih zanc, mv baac yiem 2600 hnyangx ziangh hoc yiem wuov Yu^ndaa Fingx, Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, maaih eix leiz gorngv baeqc fingx mienh mv gamh nziex leiz-latc, mv muangx leiz-latc, zoux sic hnangv maiv maaih leiz nor. Naaiv ninh gorngv taux, Yesu gorngv, Mbuo heuc Ziouv aah, Ziouv aah, leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc, ei jienv Ziouv leiz zoux orqc. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo ziangh mbuo zoux nyei sic haaix jangx mv maaih Tin-Hungh, haaix jangx mv maaih lingc, mv maaih leiz gunv mbuo. Mv fingx mienh naaiv hnangv nor oc, ninh mbuo ziangh 2600 nyei hnyangx jiex daaih naaic, ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux sic haaix jangx mv maaih Tin-Hungh nyei lingc, mv maaih Tin-Hungh nyei leiz gunv jienv ninh mbuo nor, liuz ninh mbuo mv muangx oc. Maaih jienv lingc ninh mbuo yaac mv ei aqv. Weic Yu^ndaa Mienh nyei hungh caux haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo hungh caux ninh mbuo bieiv zeiv, ninh mbuo jien fouv zoux waaic. Mv daan gorngv ninh mbuo baeqc fingx zoux waaic, ninh mbuo jien fouv zoux waaic. Liuz wuov hnoi zoux waaic nyei jien fouv, ninh mbuo bouc ninh mbuo baeqc fingx zoux waaic. Liuz douc waac mienh buatc taux naaiv hnangv nor oc. Yu^ndaa nyei deic-bung naaic maaih lingc maaih leiz, mv baac waaic nyei hungh jaa caux jien fouv naaic ninh mbuo mv hatc. Weic zuqc ninh mbuo mv hatc liuz baeqc fingx ziouc maiv ei. Naaiv hnangv nor, 2600 hnyangx ziangh hoc hnangv nor, yietc mouh yietc setv da'hnangv i gitv lungh ndiev yiem mbuo deic-bung ih hnoi oc, mbuo buatc taux weic zuqc hungh jaa mbuo buatc bouc zoux waaic nyei mienh hoic zoux longx nyei sic. Zoux waaic zoux orqv nyei mienh oc, weih gormx kuv mienh. Zoux waaic zoux orqv nyei mienh mbuo buatc camv faaux. Zoux hungh zoux jien nyei mienh mbuo buatc oc, horpc zuqc dingc zoux waaic nyei zuiz, daaux nzuonx ninh mbuo hoic zoux longx nyei sic. Bouc zoux waaic nyei mienh hoic mbuo oc. Naaiv mv siang yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc. Yiem wuov Bide nyei ziangh hoc oc, 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc Bide ninh gorngv oc, Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien fouv, weic zuqc hungh diex orn jien fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Mbuo buatc taux jien fouv nyei gong se dingc dorngc nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, ceng douh zoux horpc nyei mienh. Daaux nzuonx ih zanc mbuo buatc oc, hnangv Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, hnangv 2000 hnyangx, 2600 hnyangx ziangh hoc nor, mbuo buatc taux hnangv naaic jiex daaih nor, daaux nzuonx oc, ninh mbuo bou ceng zoux waaic nyei, mv baac ninh mbuo hoic douh zoux longx nyei sic. Mbuo buatc taux mbuo deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mv daan gorngv 2600 jiex daaih oc, 2600 hnyangx jiex daaih, 2000 hnyangx jiex daaih, ih zanc yaac fih hnangv nyei. Hnangv Cong-Mengh Sou 28 zaang 28 yiemc ninh gorngv, Orqv mienh henv faaux, mienh ziouc bingx. Mv baac orqv mienh zuqc mietc, kuv mienh hiaangx camv faaux. Mbuo buatc oc, deic-bung naaic hnangv nor. Cong-Mengh Sou 29 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx njunh jienv yiem. Cong-Mengh Waac ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Haa^mbaa^gukc hiuv duqv gorngv oc, Ziouv laengz nyei waac, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh ndongc haaix dingc zuiz nyei. Mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haaix zanc dingc oc. Weic zuqc ninh mbuo baeqc fingx zoux zuiz, ninh mv hiuv duqv haaix zanc dingc. Ninh gorngv ninh ngopv gorngv nqemh Tin-Hungh mv dingc oc, nqemh Tin-Hungh mv fioux ninh mbuo, nqemh Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo. Ninh hnangv nor gorngv taux naaiv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc nyei, ninh zaih dangh nziouv zanc ninh daaih dingc nyei mbuo zoux nyei zuiz. Ninh cingx naaic gaax, Ziouv aac, ndongc haaix lauh? Ndongc haaix lauh? Yie zuqc zuov ndongc haaix lauh oc? Mbuo jangx duqv yiem Bide ziouc mienh gorngv, Yie mbuo zuov lauh haic naaiv, mv buatc Yesu daaih oc. Yesu gorngv, Yie mv zeiz ngaih oc, mv baac yie hnyouv ndaauv weic bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, kuv mengh maaih hatc maaz naaic, camv jienv faaux naaic, baeqc fingx njien-youh. Mbuo buatc haaix norm deic-bung baac yiem naaiv lungh ndiev nor, se gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei nor, ninh mbuo baeqc fingx naaic njien-youh nyei, baeqc fingx naaic wangc siangx nyei. Haaix norm deic-bung baac yiem naaiv lungh ndiev, se gorngv ninh mbuo hoic oc, ninh mbuo waaic nyei hungh jaa, ninh mbuo hoic dongh longx nyei baeqc fingx oc, hoic Ziouv nyei mienh, mbuo buatc taux mv daan gorngv naaic ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc hoic taux ninh mbuo ganh deic-bung. Ngorc hnaangx nyei jauv mbuo buatc yiem Janx-Gorx-Beu deic-bung naaic ninh mbuo hoic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gengh kouv gorngv ninh mbuo deic-bung oc. Mbuo buatc ziex norm deic-bung yiem Janx-Jieqv deic-bung oc, mbuo buatc taux ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo deic-bung gengh kouv gorx. Mbuo buatc taux naaic Tin-Hungh, mbuo buatc hoic Tin-Hungh nyei mienh, hoic Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh. Kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux naaic, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx ziouc njunh jienv yiem. Mbuo buatc taux yiem dieh norm deic-bung hnangv, Janx-Kaeqv deic-bung oc, mbuo buatc hnangv dongh wuov ninh mbuo gunv jienv nyei deic-bung oc, dongh wuov hoic baeqc fingx nyei deic-bung oc. Baeqc fingx sienx Tin-Hungh mienh gengh njunh jienv yiem, kouv jienv yiem nyei. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Mv baac mbuo buatc douc waac mienh hnangv nor ngopv oc, liuz Ziouv hnangv nor dau. Ziouv dau Haa^mbaa^gukc ninh gorngv, bun cing gorngv ninh mv zeiz gorngv ninh mv guenx, ninh mv goux taux. Mv zeiz gorngv ninh mv guenx mv goux taux dongh Yu^ndaa fingx mienh zoux nyei zuiz. Ninh gorngv, Ziouv aac, yie zuqc tov ndongc haaix lauh buatc naaiv deix sic cuotv daaih ndongc naaiv waaic naaiv, meih zuqc zuov ndongc haaix lauh? Ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv mv guenx mv goux taux Yu^ndaa mienh zoux nyei zuiz. Mv zeiz gorngv ninh mv oix fioux ninh mbuo cing-nzengc. Mv zeiz gorngv ninh mv oix cau fiem taux ninh mbuo baeqc fingx mienh. Mv baac ninh oix liepc fingx mienh daaih ciouv haic nyei mienh daaih dingc Yu^ndaa fingx mienh nyei zuiz, sinx ninh mbuo oc. Ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie oix zoux nyei, mbuo hnamv zaaic. Ninh gorngv, Ziouv gorngv, Mangc maah! Mangc maanc guoqv mbu'ndongx oc, ziouc buatc za'gengh mbuoqc horngh. Mv dungx mangc mbuo ganh nyei laangz, mv dungx ganh mangc mbuo ganh nyei nquenc, mv dungx ganh mangc mbuo ganh nyei saengv, mangc lungh ndiev oc, buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuo gengh mbuoqc horngh. Hnamv maiv mengh baeqc, mbuo hnamv zaaic oc. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie oix zoux nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Ninh gorngv mbuox Haa^mbaa^gukc, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Haa^mbaa^gukc, Yie oix zoux nyei, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zungv sienx. Weic zuqc yie oix bun mv fingx mienh dongh gauh waaic jiex gauh ciouv jiex mbuo dingc mbuo nyei zuiz. Bun mbuo hiuv duqv oc, mbuo buatc oc, dorh mbuo mingh oc, zoux nouh 70 hnyangx bun mbuo kouv. Oc, mbuo buatc taux oc, hnangv ninh mbuo gox baan mienh gorngv nor, weic domh mienh, ninh mbuo fu'jueiv gorngv weic domh mienh nyanc ga'naaiv sui, ninh mbuo fu'jueiv nyaah njienx, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo mv zeiz, mbuo ganh zoux zuiz, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, mv duqv guaix mbuo domh mienh. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mv gunv gorngv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Tin-Hungh mbuox Haa^mbaa^gukc oc, meih hnamv duqv faix haic, meih hnamv duqv nangv haic, kungx hnamv taux ganh nyei fingx nyei nza'hmien buonc, meih kungx hnamv taux Yu^ndaa Fingx nyei mienh nyei nza'hmien buonc, meih mv hnamv taux Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Oc, mv dungx kungx mangc buatc ganh nyei nza'hmien buonc, mv dungx mangc fatv nyei dorngx, oix zuqc mangc hlo nyei Tin-Hungh zoux nyei gong yiem naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh zoux nyei za'gengh hnamv maiv mengh baeqc, mbuoqc horngh nyei sic. Mienh gorngv mbuox meih, meih zungv mv sienx nyei sic. Zorqv mbuo mangc taux nor, ih zanc yiem naaiv lungh ndiev oc, mbuo buatc nyei, haaix norm deic-bung mbuo buatc ninh mbuo gorngv oc, haaix norm deic-bung dongh ih zanc sienx Tin-Hungh mienh camv jiex nyei mienh oc, mbuo hnamv daaih. Ninh mbuo gorngv maaih norm deic-bung heuc Iran. Iran norm deic-bung naaic ninh mbuo zeix Tin-Hungh mienh camv jiex oc. Haaix zanc, zanc-zanc caux Meiv Guoqv deic-bung doix-dekc norm deic-bung naaic. Ih zanc weic zuqc ninh mbuo kouv daaih oc, mv gunv deic-mbuo deic-bung zuqc ninh mbuo hungh, zuqc ninh mbuo waaic nyei janx zeix gorx, ninh mbuo kouv gorx, ninh mbuo sienx Tin-Hungh camv gorx, ninh mbuo hnamv zaaic. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh zuqc daic aqv, ninh mbuo sienx. Sienx liuz zuqc ninh mbuo hmuangv doic zorqv ninh mbuo daix, ninh mbuo sienx. Zorqv mbuo mangc nor gorngv yiem Iran deic-bung naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh camv jiex ih zanc. Yiem ninh mbuo Janx-Gorx-Beu deic-bung oc, hnangv nor nyei, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc weic zuqc ninh mbuo haiz taux kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo gengh mv maaih haih lamh kaux dorngx oc, yiem ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Tin-Hungh zoux nyei naaic za'gengh hnamv mengh baeqc, za'gengh mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux ziangx liuz nor, mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv Iran deic-bung nor. Naaic kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun ninh mbuo haih sienx hnangv nor. Ninh mbuo sienx fim wuonv daamv hlo yiem Tin-Hungh nza'hmien. Sienx liuz Tin-Hungh daic ninh mbuo yaac sienx oc. Sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo hmuangv doic zorqv ninh mbuo guangc, zorqv ninh mbuo daix mingh yiem ninh mbuo fingx naaic. Se gorngv ninh mbuo ganh fu'jueiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo daix ninh mbuo ganh fu'jueiv oc hnangv nor. Yiem norm deic-bung naaic. Mv baac ninh mbuo fu'jueiv sienx Tin-Hungh, sienx camv jiex naaiv ih zanc norm hoc yiem naaiv lungh ndiev naaic dongh norm deic-bung naaic hnangv nor. Zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo zaah mangc mbuo buatc oc, ninh mbuo gorngv taux naaic hnangv nor. Ninh mbuo ndongc naaiv maaih daamv, ndongc naaiv maaih sienx fim weic zuqc hiuv oc, mbuo gorngv mbuo zungv haih mv haih sienx oc, mbuo buatc mbuo zungv mv haih sienx weic zuqc kungx Tin-Hungh ganh zoux, dongh Tin-Hungh ganh haih zoux nyei hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic horpc zuqc orn taux mbuo nyei hnyouv oc. Zorqv mbuo buatc nyungc baav naaic, Tin-Hungh zoux kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Tin-Hungh zoux liuz naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv mbuo buatc zorqv taux mbuo butv baengc nyei mienh nor, zorqv Tin-Hungh bun meih maaih qiex tauv jienv nor, meih hiuv duqv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Baamh mienh oc, mbuo zorqv mbuo mv maaih yietc diemv qiex mbuo zungv daic mi'aqv. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Naaiv orn taux mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei m'zing mangc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem naaiv lungh ndiev. Mv dungx kungx mangc taux ganh nyei nza'hmien buonc, mangc taux mbuo ganh nyei nquenc, mangc taux mbuo ganh saengv, mangc taux mbuo ganh deic-bung. Mbuo zuqc mangc gaax lungh ndiev Tin-Hungh zoux nyei gong oc, gauh jangv jiex mbuo naaiv. Naaiv hnangv nor nyei, daaih fih hnangv nyei oc, mbuo baaux nzung, mbuo douc doz, mv dungx muangx taux, mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh nyei laangz, mbuo ganh jiu-baang oc. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux lungh ndiev nyei mienh. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Tin-Hungh ninh gorngv oc, ninh gorngv mengh mbuox Haa^mbaa^gukc gorngv ninh oix zoux haaix nyungc. Yiem Haa^mbaa^gukc Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv ninh gorngv, Weic naaiv yie liepc Mbaa^mbi^lon Mienh, se yietc fingx ciouv haic, hnyouv beqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo nyei dorngx. Ninh mbuo ciouv haeqv mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo zoux maux sueih eix, sueih liepc ganh nyei leiz-latc. Tin-Hungh oix longc yietc fingx mienh dongh ciouv nyei mienh dau Haa^mbaa^gukc nyei waac. Haa^mbaa^gukc gorngv, Ziouv aac, ndongc haaix lauh mv deix mienh zoux ndongc naaiv waaic, ndongc haaix lauh meih cingx daaih njoux yie mbuo oc? Meih daaih fioux yie mbuo? Ninh gorngv, Meih haih daaih sinx yie mbuo oc? Tin-Hungh gorngv, Yie oix longc mv fingx mienh, ciouv haic nyei fingx, mingh sinx meih mbuo. Naaiv mbuo buatc nyungc baav nzunc baav mbuo nyei deic-bung buangh zuqc sic naaic, mv zeiz gorngv naaic ca'bouc nyei. Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc, goux jienv nyungc nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih sinx mbuo, liepc mv fingx mienh. Tin-Hungh hiuv duqv Mbaa^mbi^lon Mienh naaic waaic nyei mienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo hoic haeqv daix Yu^ndaa Fingx Mienh, sinx ninh mbuo oc. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor nyei camv nyei oc. Mbuo buatc taux mv zeiz maaih sic nor, wuon-baengc naaiv longx nyei bun mbuo. M'daaih haaix gorngv nor, ขวนหนานภัยกว่าง hnyouv hanc nyei zienh. Se gorngv mv zeiz maaih wuon-baengc nor, mv sinx mbuo nyei sienx fim. Mv maaih wuon-baengc nor mv pai guangc ziex nyungc orqc. Mv maaih wuon-baengc naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv zien fai mv zien, mbuo gengh fai mv gengh orqc. Hnangv nor baav deic-bung naaic ninh mbuo mingh buoqc zaangc zuqc hungh jaa zorqv wuonx loh, mingh buoqc zaangc zuqc daix. Mbuo naaiv mingh buoqc zaangc zuqc gamh nziex deix hnangv. Mv baac bun cing gorngv mbuo za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai, mbuo za'gengh gamh nziex Tin-Hungh liuz mv gamh nziex diuh nyungc nyei fai. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, mv gunv haaix nyungc sic fai orqc, Tin-Hungh longc daaih naaic, Tin-Hungh longc waaic jiex nyei fingx daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Haa^mbaa^gukc Sou da'yietv zaang da'betv ninh gorngv ninh mbuo nyei maaz gauh siepv nda'maauh mbeux. Mv fingx mienh nyei maaz gauh siepv nda'maauh mbeux, yaac gauh ciouv jiex lungh maanz hmuangx nyei hieh juv. Ninh mbuo geh maaz baeng orqc, yiem go nyei dorngx daaih borngz jienv mingh ndaangc, hnangv domh jaangv ngongh ndaix njiec siepv nyei zorqv ga'naaiv nyanc. Ninh dorh buo nyungc waac-fangx daaih bun mbuo mangc taux mv fingx mienh ndongc haaix orqc. Ninh gorngv Mbaa^mbi^lon Zingh nyei mienh orqc, nyei maaz-cie naaic gauh siepv jiex nda'maauh mbeux. Nda'maauh mbeux naaic ninh tiux siepv gorngv, mv baac ninh mbuo maaz-cie gauh siepv naaic. Ninh mbuo daix mienh, ninh mbuo mingh taux norm dorngx naaic siepv gorngv nyei. Maaih eix leiz gorngv mv fingx mienh nor, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv fingx mienh orqc, dongh norm ziangh hoc naaiv benx dongh yietc fingx henv jiex nyei fingx, waaic jiex nyei fingx, ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev gunv mienh orqc hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv siepv haic, ninh mbuo liemh zeih hnamv zaaic orqc, gauh ciouv jiex lungh maanz hmuangx nyei hieh juv. Ninh gorngv mv fingx mienh naaiv ninh mbuo gauh ciouv jiex lungh maanz hmuangx nyei hieh juv naaic, hieh juv ziangh hnoi lorz mv duqv nyanc. Taux lungh maanz hmuangx mv duqv nyanc nor, ninh mbuo gengh qiex jiez gorx, buatc haaix nyungc naaic nzaeng jienv ngaatc nor, mbuo buatc cuotv faang naang daaih ninh njiec jienv ninh mbuo nyaah buatc ga'naaiv hnangv nor nyei. Mv fingx mienh oix hnangv nor njiec jienv ninh mbuo nyaah daaih ngaatc mbuo. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gengh ciouv haic nyei fingx. Maaih eix leiz gorngv fu'jueiv m'jangc m'sieqv ninh mbuo daix nzengc, ninh mbuo daaih taux naaic mietc nzengc mbuo hnangv nor. Gauh ciouv jiex lungh maanz hmuangx nyei hieh juv nyei eix leiz naaic hnangv nor ciouv gorngv mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic ziangh hnoi ninh mbuo mv duqv nyanc, ninh mbuo ngorc daaih naaic, ninh mbuo gengh nyiuv sie daaih, ninh mbuo gengh hnangv nor zoux aqv. Liuz wuov zanc hnoi nor mbuo buatc taux ninh mbuo geh nyei maaz baeng naaic, ninh gengh siepv gorx hnangv domh jaang ngongh njiec daaih zorqv ga'naaiv nyanc. Mbuo buatc orqc, domh jaang ngongh ndaix jienv guaix lungh buatc ga'naaiv daic ga'ndiev naaic, ninh ndaix njiec siepv gorx nyapv jienv faaux. Ninh mbuo gorngv, mbuo hnangv nor zoux orqc, mbuo hnamv duqv zaaic, mbuo buatc taux orqc, mv fingx mienh hnangv nor zoux hoic taux ninh mbuo. Mbuo buatc taux Haa^mbaa^gukc Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh gorngv, ninh mbuo yietc zungv daaih weic zoux doqc. Naaiv ninh mbuo mouz deic. Ninh mbuo daaih weic zoux doqc meih mbuo. Mbuo baamz zuiz, Yu^ndaa Fingx mienh baamz zuiz, Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lon mienh daaih zoux doqc meih mbuo. Ninh mbuo nyei guanh hungx jienv orqc wuov ndaangc mingh hnangv deic-bung-huaang nyei nziaaux buonc nor. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem jiex deic-bung-huaang, mv baac yie yiem jiex lorqc, mv baac yie buatc ninh mbuo nziaaux buonc nyei deic-bung-huaang orqc. Yiem deic-bung-huaang naaic domh nziaaux buonc sai-ziou naaic, meih mv biaux nor meih daic orqc, sai-ziou daaih weih, biopv jienv meih nyei hnangv nor. Liemh zeih naaic hnangv nor, sai-ziou daaih hnangv nor, ninh mbuo zorqv caangv daaih nyei mienh gapv zunv ndongc sai-ziou camv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zorqv mienh daaih zoux ninh mbuo nouh, zorqv mienh daaih daix naaic camv gorx saau maiv hingh aqv, hnangv sai-ziou nor. Mbaa^mbi^lon mienh orqc, ninh mbuo mouz deic naaic, ninh mbuo daaih zoux doqc I^saa^laa^en Mienh, zoux doqc Yu^ndaa Fingx Mienh. Mbuo buatc Haa^mbaa^gukc ninh ngopv orqc, gorngv Yu^ndaa Fingx Mienh zoux waaic, mv baac buatc Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Tin-Hungh gorngv, Yie bun yietc fingx mienh heuc Mbaa^mbi^lon Mienh daaih dingc mbuo nyei zuiz, daaih hnangv nor zeix meih mbuo orqc. Ninh mbuo hnangv nor ciouv, ninh mbuo hnangv nor daaih hoic mbuo orqc. Mv daan naaiv, ninh mbuo ndongc naaiv siepv daaih hoic mbuo, ninh mbuo daaih taux hoic mbuo naaic, ninh mbuo hoic mienh camv gorx mv fungc aqv. Mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei fingx hnangv, ninh mbuo hoic ziex norm deic-bung nyei mienh. Tin-Hungh orqc, bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc mv fingx mienh dingc Yu^ndaa Fingx Mienh nyei zuiz. Ninh mbuo oix zorqv mienh mingh zoux nouh hnangv sai-ziou nor camv orqc. Mbuo buatc taux, mbuo jangx duqv nyei hnangv, mbuo doqc Ndaa^ni^en wuov buonv sou orqc, zorqv deix mingh zoux nouh, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi yiem wuov mbuo buatc Haa^mbaa^gukc Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc gorngv, ninh mbuo huotv hungh diex yaac jatv yietc zungv jien. Naaiv mbuo buatc mv fingx mienh naaiv orqv gorx waaic gorx taux haaix norm deic-bung baac, ninh mbuo mangc wuov norm deic-bung nyei mienh hungh diex, mangc wuov norm deic-bung nyei mienh jien naaic, ninh mbuo jatv jienv wuov norm deic-bung orqc. Weic zuqc hnyouv ninh mbuo weih gormx norm dorngx, weic zuqc ninh mbuo dinh nie faaux hlang nyei dorngx mi'aqv. Naaiv se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo deic-bung nor, meih hiuv duqv nyei orqc, Mbaa^mbi^lon Baeng naaic ninh mbuo mietc jienv mingh, mietc jienv mingh orqc. Mingh wuov ndaangc naaic haaix nyungc hungh baac ninh mbuo mietc nzengc, huotv jienv mingh, jatv jienv ninh mbuo win-wangv orqc. Mborqv jaax naaic ninh mbuo buatc taux ninh mbuo win-wangv naaic, ninh mbuo jatv gorngv mbuo naaic mv maaih ba'zeic nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh nor mv fingx mienh daaih taux mbuo naaic, ninh mbuo jatv mbuo. Ninh mbuo fingx naaiv jatv naaiv mv zeiz hungh hec orqc, jatv mbuo naaic mv zeiz hungh hec. Ninh mbuo zoux maux orqc, ninh mbuo bungx laangc gorx mv fungc aqv. Ninh mbuo mv gunv taux ninh mbuo win-wangv se dongh haaix nyungc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix daix ninh mbuo win-wangv, oix mietc ninh mbuo win-wangv, ninh mbuo hnangv nor jatv jienv zoux. Mv fingx baeng naaic ninh mbuo zorqv nie daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zorqv nie dinh. Naaiv mbuo buatc taux zorqv mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung mbuo buatc nyungc zeiv orqc. Ninh mbuo maaih laatc hlang gorx, maaih laatc weih jienv ninh mbuo nyei laangz, maaih laatc weih jienv ninh mbuo deic-bung. Mv baac mv deix win-wangv, Mbaa^mbi^lon nyei mienh naaic ninh mbuo guai gorx, ninh mbuo zorqv nie dinh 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 jienv ndiev mingh, dinh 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 jienv mingh orqc. Yietc hnoi dinh deix dinh deix weih gormx ninh mbuo deic-bung mingh, weih gormx ninh mbuo laangz mingh, bun ninh mbuo yiem gu'nyuoz ngorc daic. Bun ninh mbuo win-wangv yiem gu'nyuoz ngorc daic, zorqv ninh mbuo mv nyiemc suei, bun ninh mbuo ngorc daic. Liuz ninh mbuo dinh jienv nie, dinh jienv nie faaux ninh mbuo laatc gu'nguaaic orqc. Dinh jienv nie faaux taux gu'nguaaic liuz nor, ninh mbuo baeng naaic yangh jienv nie faaux gu'nguaaic liuz bieqc ninh mbuo laangz duqv mi'aqv orqc. Mv zuqc mborqv ninh mbuo laatc, mv zuqc mborqv ninh mbuo njongc. Weic zuqc se gorngv deix baav naaic mbuo buatc maaih norm laangz nor, ninh mbuo yiem wuov mbong-ningv gu'nguaaic hlang gorx, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung orqc, mbong-ningv gu'nguaaic hlang gorx, liuz ninh mbuo longc orqc, ninh mbuo win-wangv orqc, Lomaa Janx nyei win-wangv naaic longc juqv hlaax nyieqc dinh nie, dinh daaih benx tei faaux gu'nguaaic taux ninh mbuo nyei gu'nguaaic, ninh mbuo laangz nyei gu'nguaaic ningv naaic hnangv nor. Hnangv naaic nor gorngv ninh mbuo zoux bun ninh mbuo, mbuo buatc taux naaiv hnangv ninh mbuo zoux bun Ni^naa^we Laangz nor orqc, mbuo buatc taux. Sou Haa^mbaa^gukc Sou da'yietv zaang 11 ninh gorngv ninh mbuo hnangv nziaaux nor puotv jiex mingh. Hnangv nziaaux puotv jiex mingh benx maaih zuiz nyei mienh, longc ganh nyei qaqv dorngx ninh mbuo nyei zienh. Mv gunv gorngv Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lo^nien mienh dingc ninh mbuo zuiz, dingc Yu^ndaa Mienh nyei zuiz. Mv daaih gorngv Yu^ndaa Mienh zuqc Mbaa^mbi^lo^nien mborqv ninh mbuo orqc, zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, zuqc ninh mbuo mietc ninh mbuo orqc. Mv baac Mbaa^mbi^lo^nien Mienh mv baac zaih dangh nziouv zanc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh nyei qaqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo longc, Tin-Hungh longc ninh mbuo dingc Yu^ndaa Fingx Mienh. Ninh mbuo mborqv hingh, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo ganh qaqv, ninh mbuo ganh buonv-zeic, ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh zienh, ninh mbuo zaangc ninh mbuo ganh qaqv benx zienh. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh longc waaic jiex nyei fingx dingc I^saa^laa^en Mienh orqc, Yu^ndaa Fingx Mienh. Mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo ganh buonv-zeic haih mborqv duqv hingh wuov deix. Daaux nzuonx orqc, Tin-Hungh longc ninh mbuo dingc ninh mbuo nyei zuiz. Dingc wuov deix mienh nyei zuiz liuz, daaux nzuonx Tin-Hungh aengx dingc ninh mbuo ganh zuiz orqc. Mv fingx mienh nyei zuiz naaic ninh mbuo ki Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo mv zaangc cing-nzengc daaih Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh dau taux Haa^mbaa^gukc nyei ngopv nyei waac orqc, mbuo buatc taux. Ninh gorngv ninh heuc jienv tov Ziouv, ninh gorngv ndongc haaix lauh? Weic zuqc ninh mbuo baeqc fingx mienh zoux mv cing-nzengc. Weic zuqc ninh buatc yiem Yu^ndaa Deic-Bung orqc, maaih ciouv haic nyei sic cuotv daaih. Hnangv mbuo buatc orqc, ciouv naaic violent orqc, mbuo Janx nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo buatc hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo buatc maaih ciouv haic nyei sic cuotv daaih yiem ndau laangz. Maaih sic hnangv ih zanc mbuo buatc orqc, janx-waaic cuotv daaih orqc, buov laangz zoux ziex nyungc orqv nyei sic. Weic leiz-latc mau orqc, mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung naaic mv maaih zuqc gorngv taux leiz-latc mau jauv aqv. M'daaih hnangv I^saa^laa^en Deic-Bung nor, leiz-latc mau naaic, naaiv nyungc zeiv hnangv nor leiz-latc mau orqc, juv zuqc ga'jaaix mbuo mienh. Mbuo gorngv mv zeiz saah? Zeiz nyei orqc. Yiem mbuo deic-bung naaic juv ga'jaaix mienh. Ih zanc mbuo buatc mienh hopv jienv juv bieqc poux, Janx zungv gorngv haaix nyungc loh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, se gorngv juv meih daix ninh nor, meih zuqc wuonx loh. Juv naaic yietc ndau laangz zong meih ndiqv zuqc juv nor, ninh mbuo buatc meih, meih zungv zuqc wuonx loh. Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, juv naaic ndongc naaiv jaaix. Mv baac meih daix gu'nguaaz nor, mv zuqc wuonx loh. Meih ginv zoux nor, daix mienh daix gu'nguaaz naaic mv zuqc orqc. Mv baac juv naaic, meih zorqv juv daix nor, mv zeiz hungh hec orqc, zuqc wuonx loh. Mv zeiz hnangv dieh norm deic-bung nor, meih norm baav deic-bung ninh mbuo nyanc juv nor, ninh mbuo gorngv juv naaic benx ninh mbuo orv kuv nyei orv ninh mbuo nyanc. Mv baac yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo mv zeiz gorngv taux nyanc juv loh, mbuo zorqv juv daaih zoux hoic zuqc fai ndiqv zuqc juv fai. Yiem mbuo laangz orqc, maaih dauh mienh mv maaih nyaanh tengx juv baqv ndie, ninh mbuo dorh ninh wuonx 3 hlaax nyieqc. Yiem mbuo laangz orqc, mv maaih nyaanh, mienh jiemx mienh mv maaih nyaanh tengx juv baqv ndie, juv jaic daaih. Ninh mbuo hnangv nor zoux orqc. Liuz nyei maaih dauh janx-doic nor, ninh mingh zoux jury duty. Ninh gorngv ninh mbuo dingc daaih hnangv nor, yie gorngv, meih hnangv nor dingc aqv? Ninh gorngv, ninh mbuo daaih gorngv naaic ninh zoux dorngc, ninh hoic saeng-kuv. Weic zuqc goux saeng-kuv mienh gorngv mbuox ninh dorh juv mingh baqv ndie, mv baac ninh maiv nyaanh dorh juv mingh baqv ndie. Liuz weic zuqc ninh mv dorh juv mingh baqv ndie, ninh zoux dorngc hungh jaa nyei lingc. Juv zungv ga'jaaix deix mbuo baamh mienh. Weic naaiv mbuo buatc orqc, leiz-latc gengh mau gorx, ninh mbuo aaux daaih longc baengh fim nyei leiz mv hingh waaic nyei mbuo buatc orqc. Baengh fim nyei leiz pien mi'aqv mbuo buatc taux. Hnangv yie gorngv nor, Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih lingc maaih leiz bun mbuo buoqc zaangc. Da'yietv jiex wuov diuh lingc naaic mbuo maaih leiz buoqc zaangc. Mv baac hungh jaa oix guon buoqc zaangc nyei dorngx, mv baac bun ndouv zinh nyei dorngx koi. Hnangv yiem dieh norm saengv yaac maaih nyei orqc, mbuo buatc orqc. Liuz zoux gorngv mv haih fungc zoux buoqc zaangc mienh maiv dorngx mingh buoqc zaangc. Weic zuqc gorngv maaih wuon-baengc naaic buoqc zaangc sienx Tin-Hungh mienh mv bun buoqc zaangc. Longx nyei mienh mv bun buoqc zaangc mv baac bun mienh mingh ndouv zinh. Mbuo buatc orqc, naaiv naaic hnangv jaax gorngv baengh fim nyei leiz orqc, mbuo buatc pien mi'aqv. Orqv nyei mienh weih gormx mienh longx mienh. Mbuo buatc mienh waaic mienh camv jienv faaux liuz mbuo nyei deic-bung naaic ninh mbuo zunc jienv faaux waaic jienv sic. Naaic mv zuqc gorngv taux, yie mv zuqc gorngv taux, mv zuqc cai orqc, mbuo koi faang nangh daaih mangc mbuo ganh hiuv duqv nzengc aqv. Naaiv naaic mbuo buatc orqc, maaih haaix dauh cai taux dongh mv deix sic mbuo buatc taux 2000 hnyangx orqc, 2600 hnyangx cuotv daaih, 2000 hnyangx maaih. Ih zanc oc, mbuo buatc taux yiem mbuo ganh nyei deic-bung, mbuo buatc taux naaic mv maaih dauh cai taux mv deix sic dongh mbuo buatc taux gorngv taux naaiv oc. Fai gorngv mv buatc hnangv naaiv. Mv buatc gorngv oc, baengh fim nyei leiz naaic waaic jienv mingh, baengh fim nyei leiz pien orqv mienh, weih gormx kuv mienh, mbuo buatc orqv nyei sic camv jienv faaux, ciouv nyei sic camv jienv faaux, mv maaih dauh gorngv ninh mv buatc naaic. Haaix dauh buatc nzengc. Haa^mbaa^gukc oix Tin-Hungh njoux ninh mbuo, weic zuqc ninh buatc oc, ninh douc waac mienh, ninh oix Tin-Hungh njoux ninh mbuo, oix ninh Tin-Hungh fioux. Da'hnangv ih jaax hnoi nor, mbuo oix Tin-Hungh tengx mbuo sienx Yesu mienh fioux mbuo, njoux mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, dingc mbuo nyei zuiz, bun mbuo goiv hnyouv, mborqv njaaux mbuo. Oix Tin-Hungh dorh ninh nyei waac daaih njaaux mbuo zoux dorngc nyei jauv, heuc mbuo nzuonx daaih zoux longx nyei sic, gan longx ninh. Mbuo oix hnangv nor nyei, oix mborqv njaaux mbuo, tov Tin-Hungh ganh zoux hnangv nor. Tin-Hungh oc, bun mbuo haih goiv hnyouv. Tin-Hungh gorngv, yie bun ganh fingx mienh daaih zoux. Yie bun ganh fingx mienh dongh waaic jiex yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zungv sienx nyei daaih zoux cuotv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix, ei ninh nyei za'eix oc, ninh zoux nyei naaic mbuo hnamv maiv zaaic. Ih zanc naaic mbuo buatc waaic nyei sic cuotv daaih, haaix jangx Tin-Hungh mv guen mv goux nor, maaih deix nor gorngv, buatc mbuo waaic gorx, haaix jangx mv guen mv goux, Tin-Hungh mv guen taux mv deix sic fai ni? Buatc mienh zoux daaih naaiv waaic cing-nzengc, Tin-Hungh naaic ninh mv gunv taux mv deix sic fai ni? Weic mbuo buatc Tin-Hungh oc, mv liemh zeih dingc zuiz. Buatc mienh zoux zuiz mv baac Tin-Hungh liemh zeih dingc zuiz, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv guen mv goux taux mv deix sic. Hnangv ninh dau Haa^mbaa^gukc nor, ninh gorngv taux gorngv, yie mv zeiz mv guen mv goux, fai gorngv mv zeiz yie mv buatc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, fai mv zeiz gorngv yie mv buatc taux Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei zuiz. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie oix liepc fingx mienh daaih, ciouv nyei fingx, daaih bun mbuo zuqc dingc. Weic zuqc yie gorngv mbuox mbuo, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zungv sienx. Naaiv mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh zoux nyei, ninh mbuox mbuo oc, mbuo zungv sienx. Mbuo hnamv zaaic nyei, weic zuqc ninh liepc mv fingx mienh, waaic haic nyei fingx mienh daaih dingc. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv sienx lorqc. Weic zuqc hnyouv oc, mbuo mv haih sienx gorngv mbuo gengh hnangv naaiv buangh mv deix sic. Weic orqv haic nyei sic cuotv daaih yiem mbuo deic-bung. Tin-Hungh oix zoux nyei, Tin-Hungh oix fioux nyei naaic, mbuo hnamv zaaic nyei. Maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Ziouv oc. Haa^mbaa^gukc ninh mv bieqc hnyouv taux. Ninh buatc ziex hnyangx yiem ninh nyei maengc. Ninh mv bieqc hnyouv taux dongh mv deix sic oc. Weic haaix nyungc? Tin-Hungh mv zoux dongh ninh hnamv taux dongh Tin-Hungh horpc zuqc zoux nyei, buatc waaic nyei sic. Zoux hnyouv Tin-Hungh mv dingc, Tin-Hungh mv fioux, Tin-Hungh mv ganh lengc jeiv zoux weic ninh nyei mienh. Tin-Hungh gorngv, yie oix longc ganh fingx mienh daaih hoic, daaih sinx meih mbuo. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ndongc haaix baac ninh dingc zuiz, ei ninh za'eix, ei ninh ziangh hoc, ei ninh ganh nyei mouz deic oc zoux. Mbuo mv dungx laaic duqv gorngv, o, zoux haaix nyungc. Nzunc baav yiem hnamv gorngv, o, Ziouv aac, naaiv meih zoux nyungc bun yie mbuo deic-bung mienh haih nyiemz fingv jiez daaih saah? Weic zuqc mbuo buatc maaih wuon-baengc, maaih waaic mienh cuotv daaih faanv lunc, maaih koiv nyei wuom faaux mbuo nyei laangz, maaih domh borqc hoic, maaih sorng daaih hoic, maaih wuom yiemx, maaih borqc ndortv njiec mbuo deic-bung ndongc naaiv naaiv. Ziouv oix zuqc zoux nyungc daaih bun yie mbuo deic-bung aengx haih nzuonx daaih hnangv zinh ndaangc nor sienx kaux Ziouv. Haaix dauh oix hnangv nor nyei orqc? Mv baac mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv za'eix. Hnangv Haa^mbaa^gukc nor, ninh oix gorngv hnangv nor, ninh buatc hnangv nor, ninh hnamv daaih hnangv nor horpc aqv. Weic zuqc ninh buatc deix sic, buatc maaih ciouv nyei sic, maaih orqv nyei sic, maaih waaic nyei sic, maaih ziex nyungc naaiv daaih. Ziouv hnangv nor zoux naaiv daaih nor nzuonx oc. Ziouv gorngv, yie zoux nyei. Mbuo zuqc koi mun zing daaih mangc. Maiv gunv mbuo mv bieqc hnyouv mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv. Cuotv daaih nyei sic naaiv lungh ndiev mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo zuqc bungx hnyouv. Cuotv daaih nyei sic yiem mbuo hmuangv doic mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv. Cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh se longx nyei Tin-Hungh. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv zaang Ging-Sou naaiv gengh njaaux taux ziex nyungc nyei. Mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac hnangv Haa^mbaa^gukc gorngv nor, setv mueiz Haa^mbaa^gukc gorngv, ninh gorngv nyei waac ninh gorngv taux, yiem nqa'haav setv mueiz ninh gorngv, mv gunv ngongh nyorx ndiangx, mv gunv gorngv ngongh nyorx ndiangx mv nqoi biangh, mv gunv gorngv a'ngunc hmei mv ziangh biouv, ninh gorngv, mv gunv gorngv ga'lanv mv maaih mv ziangh nyungc biouv, lingh ndeic yaac mv cuotv gaeng-zuangx, ba'gi yungh yaac mv maaih ba'gi yungh biei, ngongh yaac mv maaih ngongh dorn orqc, yie corc kaux Ziouv. Ninh gorngv eix leiz naaic, mv gunv lungh ndiev haaix nyungc cuotv daaih, mv gunv haaix dauh zoux hungh, haaix dauh zoux jien, mv gunv gorngv mienh camv haaix dauh zoux waaic, mv gunv gorngv laangz zong mienh ginv zoux waaic, nquenc ginv zoux waaic fai mv gunv haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei lungh ndiev, haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo ganh nyei maengc, yie ginv kaux Ziouv. Meih ginv kaux Ziouv bun meih maaih orn-lorqc. Meih ginv kaux Ziouv orqc, bun meih maaih njien-youh. Meih ginv kaux Ziouv bun meih maaih qaqv. Naaiv hnangv nor nyei. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor. mv bieqc hnyouv. Maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac ginv bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv kaux Ziouv, sienx Ziouv naaic yiem mbuo nyei maengc orqc. Yie mv haih gorngv mbuox maaih ziex dauh mienh buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc nyei sic. Nduqc nyungc haih gorngv mbuox meih, ginv kaux Ziouv bun meih maaih njien-youh. Ginv kaux Ziouv bun meih maaih orn-lorqc. Ginv kaux Ziouv bun meih maaih qaqv. Mv lauh yie njaaux nor hoc dauh orqc, ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi. Meih oix zoux haaix nyungc? Meih haaix nor ziangh? Meih haaix nor zoux? Haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun meih? Maaih camv nyei ninh mbuo mv hnamv taux naaic weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux Janx gorngv ninh mbuo nyei maengc maaih yietc hlaax nyieqc, maaih i hlaax nyieqc, maaih buo hlaax nyieqc ziangh. Janx hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo liuz, mbuo ziangh haaix jangx mbuo mv guen taux haaix jangx mbuo yietc liuz ziangh, mbuo mv longc mbuo nyei ziangh hoc horpc. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi nor, mbuo hnangv nor zoux. Naaiv Haa^mbaa^gukc orqc, ninh hiuv duqv ninh gorngv, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih baac, mv gunv lungh ndiev hnangv nor baac, maaih deix ninh mbuo nzauh gorngv, o, hungh hnangv nor fai, gorngv deic-bung hnangv nor fai, saeng-eix hnangv nor fai, mv gunv haaix nyungc baac, mv gunv gorngv yietc nyungc gaeng-zuangx mv cuotv, mv gunv gorngv yietc nyungc biouv mv cuotv, mv gunv gorngv mbuo zoux nyei saeng-eix gong ndortv nzengc, yie corc oix kaux Ziouv duqv njien-youh. Yie corc sienx Ziouv nyei. Naaiv mbuo buatc wuonh baengc hnangv, zuqc bun maaih deix mienh cuotv nzengc mi'aqv, mbuo buatc nyei hnangv. Yie hnamv gaax mbuo corc sienx Ziouv nyei fai? Se gorngv hungh jaa jiez gorn zorqv mbuo wuonx loh, hnangv nor mbuo buatc zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec orqc, zoux douc nor maaih 10 dauh hnangv mv bei lorqc. Weic zuqc Yesu maaih 12 dauh sai-gorx hnangv ni orqc, maaih dauh zungv maaic Yesu mi'aqv. Se gorngv jiez gorn hnangv nor sinx nor, mbuo buatc lorqc, sinx deix sinx deix nor, wuonh baengc tengx sinx deix mi'aqv. Hnangv janx zorqv wuonx loh aengx sinx deix, zuqc zeix se sinx deix nor, wuov nzunc nor mbuo buatc taux dongh hnangv Yesu sai-gorx nor, zoqc nyei, mv baac ziepc zuoqv nyei, mbuo buatc zuqc sinx liuz, zien jiem ziouc zuqc sinx liuz, sinx liuz gauh zien orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo ginv bungx hnyouv meih nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac yietc nyungc dongh mv goiv yienc. Lungh ndiev jiex nzengc, yietc diemv meih nyei waac yaac maiv jiex. Weic naaic yie mbuo ndaauh kaux meih. Hnangv douc waac mienh gorngv nor, Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo zuangx nyei gaeng-zuangx, mv gunv gorngv yie mbuo zoux nyei gong ndortv nzengc, mv gunv gorngv yie mbuo yungz nyei saeng-kuv maiv maaih dorn, yungz mv duqv yietc nyungc, yie mbuo mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, yie mbuo mv bieqc hnyouv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac yie mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv. Yie mbuo haih ginv kaux Ziouv bun yie mbuo haih duqv njien-youh. Yie mbuo haih ginv kaux Ziouv weic bun yie mbuo maaih orn-lorqc. Orn-lorqc se mv zeiz gorngv mv maaih sic nyei yie mbuo maengc, mv baac orn-lorqc se maaih Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc yiem sic nyei mbu'ndongx, Zaangc Diex. Yie mbuo kaux Ziouv zoux yie mbuo nyei qaqv, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh nyei qaqv mau jienv njiec, gox jienv mingh, mv baac yie mbuo nyei hnyouv yietc hnoi gauh nyiemz, gauh fingv, gauh henv jiex, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo nyei maengc hnangv saeng-kuv, hnangv njaih-nyeiz nyei deih, caaiv duqv wuonv, haih yangh hlang nyei jauv. Baamh gen mienh hungx jienv deic nyuoqc mingh, camv jienv mingh, mv baac bun yie mbuo haih yangh hlang nyei jauv, haih mingh tin-dorngh nyei jauv, mingh hepc wuov diuh jauv. Weic zuqc mingh hepc wuov diuh jauv naaic mienh zoqc nyei mingh. Weic naaiv bun cing gorngv sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev daaih haaix zanc zoqc nyei mienh. Weic zuqc sienx Yesu mv daaih gorngv nzuih gorngv, mv baac maengc ziangh ei jienv Ziouv gengh maiv zeiz hungh hec. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, dongh sienx Ziouv nyei mienh wuov deix, tov Ziouv nziex jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo zanc-zanc souv wuonv yiem Ziouv nyei waac, haiz liuz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv yaac la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, wuonv nyei dorngx, Zaangc Diex. Maaih sic cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, mv gunv maaih haaix nyungc sic, mv maaih haaix nyungc wuom-laangc nziaaux buonc daaih, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc hnangv yie mbuo baaux nzung nor, yie mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh, bun yie mbuo sienx dingc Ziouv, jaa sienx wuonv, jaa hungx jienv wuov ndaangc mingh, mv dungx tuix nzuonx, mv duqv tuix bouc. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc hnangv wuom-laangc yiem kuaaiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, maaih ziex nyungc nyei, mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv yie mbuo baaux nor, yie ginv kaux Ziouv, Zaangc Diex, ginv ndaauh kaux Ziouv. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, benx ninh mbuo ginv nyei. Tov Ziouv dongh ninh mbuo ginv wuov deix, bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv. Maaih ziex nyungc daaih sinx ninh mbuo nyei sienx fim mv caamx, jaa sinx bun ninh mbuo sienx fim jaa wuonv jaa zien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv zaangc lungh mienh caux orv mienh, Ziouv hiuv mbuo zoux nyei sic. Duqv leiz Ziouv nyei waac bun mbuo haih bun hnyouv yiem Ziouv, weic maaih Ziouv zoux mbuo gorn-ndoqv. Mbuo haih taux wuov Tin-Hungh yiem maaih wuonx nyei lungh ndiev, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ziouv zoux ndau kaux nyei dorngx, mienh gorngv oix zuqc hnangv norm-norm biauv mingh taux wuov mbong, mangc maah! Gorn-ndoqv zuqc baix waaic. Kuh mienh haaix zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev doix yiem. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.